Пӗлтӗрхи кӑтартусемпе Чӑваш Енре экспорт импортран 2 хут ытларах пулнӑ. Ют ҫӗршывсемпе 500 ытла миллион долларлӑх суту-илӳ тунӑ. Чикӗ леш енне тавар ӑсатакансене «Ҫулталӑк экспортерӗ» преми парса чысларӗҫ. Ют ҫӗршывсене тавар ӑсатакансем хушшинче унччен ытларах пысӑк предприятисем пулнӑ. Чӑваш Ене мӑнаҫлӑ тракторсемпе электротехника продукцине пула пӗлнӗ. Халӗ вара чикӗ леш енне суту-илӳ тӑвакансем хушшинче пӗчӗк бизнес та, уйрӑм предпринимательсем те пур. Уйрӑмах ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсене палӑртмалла. Ку тытӑм экспорчӗ ҫулталӑкра 30% ӳснӗ. Республикӑри 24 предприяти 37 ҫӗршывпа суту-илӳ тӑвать. Кӑҫал ҫеҫ Польшӑна чей курӑкӗ, Канадӑна, Ирака, Молдавине, Афганистана пылак ҫимӗҫ ӑсатма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ продукцисем пирки каласа хӑварас пулсан, иккӗмӗш ҫул эпир пирӗн патра туса илнӗ аш-какай та пур, Китая ытларах ӗнтӗ. Кунта чӑхӑн ҫунаттисемпе чӑхӑн урисем пӗлтӗр 5 хут нумайрах ӑсатнӑ эпир ку какая Китая. Хӑмла, нумайрах хӑмла, гранулированный хӑмла тетпӗр ӗнтӗ эпир. Нумайрах, 10 хут нумайрах сутнӑ 2020 ҫулта, 19 ҫулхинчен. Ку направление тоже малалла аталанса пырать. Азербайджана хӑмла ытларах сутатпӑр, Казахстана, Кыргызстана. Нумайрах сутӑннӑ хӑмла ку тоже ҫӗнӗ направлени. Унсӑр пуҫне сӗт, пирӗн сӗт ытлашши 200 пин тонна сӗт ытларах суса илетпӗр эпир. Ҫак сӗте ют ҫӗршывсене ӑсатма вӗренсе пыратпӑр. Типӗтнӗ сӗте ҫу тата нумай упранакан ультрапастеризованный сӗт тетпӗр ӗнтӗ. Ҫав сӗте ӑсатма пуҫларӑмӑр, ют ҫӗршывсене мороженое сута пуҫларӑмӑр. Ял хуҫалӑх продукцийӗн суту-илӳ калӑпӑшӗ 38 миллион долларпа танлашнӑ. Ҫак юхӑма малашне те аталантарас тӗллевлӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ҫеҫ 50 яхӑн пулӑшу мелӗ ӗҫлет. Вӑл шутра экспорта аталантарма пулӑшаканнисем те. Калӑпӑр, предприятисем курав ӗҫне хутшӑннӑ тӑкаксене бюджетран саплаштарма пултараҫҫӗ. Пирӗн продукци экспорта кайсассӑн, ку паллӑ ӗнтӗ, пирӗн предприятисем татах та аталанса пырӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм предприяти яланах рынокра хӑйӗн вырӑнне тупассишӗн ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Енчен те эпир республикӑра ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелесе пырсассӑн пирӗн ӳсмелли майсем, енсем тата нумай. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫак ӗҫе малалла та ҫавӑн пек йӗркелесе пырӑпӑр. Ҫулталӑк экспортерӗ конкурса 111 предприяти хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 6 номинаципе палӑртрӗҫ. Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев, Республика.